Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d une čakčuka, čakčuka n chou-fleur. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Voilà. Yak, une petite surprise pour les femmes à la fin de la vidéo. Voilà. Bon, le chou-fleur-agi, teḥwiǧem daki sɛiɣ kilu n chou-fleur, la sɛiɣ les personnes, sɛiɣ chou-fleur, ad as-uqmeɣ tlata n tferrawin-agi n rrend, ad as-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ, ad s-rnuɣ ixef n tejɣelt kan n lkemmun d ifelfel aberkan, i wakken ad t-ssewweɣ deg waman, ad yibnin. Voilà. Ad as-d-rnuɣ un cube de bouillon. Voilà. Akkaki. Ad as-d-rnuɣ un cube de bouillon, i wakken ad yibnin. Voilà. Ata un cube de bouillon, yiwen ad t-uqmeɣ i la sauce, yiwen ad t-xedmeɣ daki di chou-fleur. Voilà. Ad s-d-uqmeɣ akka, ad s-d-smireɣ aman, ad zwireɣ deg-s i wakken ad yeww. Ad zwireɣ deg-s, ad as-rreɣ, après ad d-ssewweɣ čekčuka. Ad d-uqmeɣ tura daki, xedmeɣ daki tlata tjeɣlin n zzit, yakk daki snat n tbeṣlin moyennes. Voilà. Ad tent-id-qliɣ. Ad s-ternum snat n tḥebbuyin n ṭumaṭic. Ma yewwa akka cwiya lebṣel. Nekkini atan décongeliɣ-d, beṣṣaḥ ur yi-décongeli ara, dernière minute i tt-id-kkseɣ. Voilà, congeliɣ-tt asmi rxiset. Tura mi ɣlayet akka, attan 20 000 ɣur-neɣ daki. Ad décongeliɣ. Voilà, c'est pour ça kent-qqareɣ a tulawin, ma tirxis akka lḥaǧa, surtout akka ki am ṭumaṭic, yakul, ad tt-tkonjlimt. Ma teḥwiǧemt, i tura yella wa d-yaɣ n ṭumaṭic, i wakken ad yesseww, ḥaca ma ad tt-id-yaɣ bnadem i la salade. Voilà. Donc, ṭumaṭic-agi, snat tḥebbuyin ad t-trapim, ma tesɛam. Mulac, bon, deux tomates. Akka. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki xemsa n tfednin n ticcert, nnefṣ n tejɣelt n lqahwa n lkemmun, ifelfel aberkan, le gingembre, yak curcuma, yak d lemleḥ, bien sûr. Voilà. Ad ten-id-qliɣ yakk akka, ad ǧǧeɣ ṭumaṭic ad tefsi s leɛqel kan. Voilà. Akka. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki, tura tefsi ṭumaṭic-nni. Ad s-d-rnuɣ concentré de tomate spunkini yak d cube de bouillon. Ad awen-serseɣ le lien-nsen i wakken yeččur le cube de bouillon-inu. Yesɛa uyaziḍ, qemɛas un blanc complet, bnin mliḥ mliḥ et naturel. Voilà. Tura akkaki ad ssewweɣ deg uxxam, ur d-ttaɣeɣ ara les produits chimiques. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeww. Ad s-d-rnuɣ cwiya, cwiṭ n leḥcic. Cwiṭ ad yeww deg-s. Cwiṭ ad zzuzreɣ ma yeww. Smareɣ-as-d nnefṣ n lkas n waman, i wakken ad wwen, teww lxeḍra-yaki yakk. Ad as-ǧehdeɣ. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww s leɛqel-is. Atan tura yewwa chou-fleur, lebṣel akked ṭumaṭic wwan, daɣen la sauce akka tewwa. Ad t-serseɣ daki, le chou-fleur aki ad yeww. Voilà. Wakken ad yettextex deg-s yakk, ad t-ǧǧeɣ akka ki ilaq waḥed akka ki 10 minutes. La sauce akka tekcem yakk deg-s, di chou-fleur. Voilà. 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 Ad yettextex cwiya akka, après ad ttiɣ yakk chou-fleur-agi. Voilà, aql-i ttiɣ-t-id daɣen. Yettextex, tettextex yiwet lǧiha, berneɣ-t yerkul, iwakken tekcem la sauce deg-s. Voilà, ad ibeddel bnadem cwiṭaḥ si lqelyan. Mais elle est très bonne, hein. Il faut l'essayer. Très, très bonne. Ad tt-ǧǧeɣ akkaki. Ad tɣummeɣ, ad s-sneɣseɣ cwiya i uforno, iwakken ad tekcem mliḥ mliḥ la sauce di chou-fleur. Atan tura tettextex chou-fleur-agi, ad s-d-rnuɣ cwiṭ leḥcic, akka sufella. Akka. Ad s-d-rẓeɣ tura timellalin. Voilà. Il est très bon, a tulawin. Timellalin, ayen i kent-ihwan ad txedmemt. Voilà. Ɛla ḥsab leɛyal, ɛla ḥsab. Voilà. Xedmeɣ-as-d daki xemsa. Voilà. Tura telliɣ yakk akka. Iwakken ad kecment tmellalin ad ttnaṣfa. Voilà. Wa tɣummeɣ. Voilà, akka i ttnaṣfa. Voilà. Atan tura yewjed, yewwa. Il est très, très bon. Voilà. Ssarameɣ ad terḍem la recette. Tura mi wen-d-zakneɣ akka ki le plat. Tura wen-d-rnuɣ la surprise-nni i kent-nniɣ a tulawin. Ǧǧet kkseɣ kan le plat-yaki. Voilà, atan wwiɣ-awen-d la surprise-nni i kent-nniɣ a tulawin. Daki, c'est un anti-rides naturel. Ad teḥwiǧemt daki yiwet n tmeqqunt akka n lmeɛdnus. Ad tebḍumt complet akkaki. Ma nquden akka lhan. Ad teḥwiǧemt daɣen lkas n waman. Yakk tejɣut la maïzena. Lhan mliḥ, maca ala i wučči i yelha lmeɛdnus. Yesɛa aṭas n wayen yelhan. Ama i wučči, ama i wudem. Donc, waki, ad t-ssewweɣ akkaki azal 1 minute. Ad awlen waman d'abord. Mi d-wwlen waman, ad ten-teǧǧeḍ akkaki dqiqa. Ad yawel dqiqa. Après, s-tuqmeḍ, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ, ad t-miksiɣ. Voilà. Ad s-d-rnuɣ wigi. Voilà. Ad s-rnuɣ lkas n waman. Ata. Ad t-rreɣ ad yeww. Atan smareɣ-t-id tura ɣer mixeur, blender. Ad t-id-miksiɣ. Ǧǧiɣ-t armi semmeḍ, parce que le blender-nni inu n ccǧaǧ. Voilà. Donc, ad t-id-miksiɣ yakk. Tura ad ddmeɣ-d une poêle akki. Ad ṣeffiɣ yakk, akk isem-is. Ad miksiɣ akka, lmeɛdnus akka d waman. Voilà, ad ṣeffiɣ mliḥ mliḥ. Ǧǧa tura ur ttaɣzif ara la vidéo. Tura ẓmiɣ mliḥ, ayen-nni isem-is, aman-nni, lmeɛdnus-nni. Uqmeɣ-as-d daki yiwet n tejɣelt-nni n la maïzena. Ruḥ ad tt-ssewweɣ. Ad tt-ssewweɣ s ufuṛnu. Akka s leɛqel kan, à petit feu kan, normalement ad teḥreq. Attan tura tewwa. C'est une crème, teẓram amek i d-teffeɣ la maïzena ma teww. Ad teǧǧem akka ad tismiḍ, ad terrem ar tbellart, récipient, ad tesɣummemt, ad txedmemt deux fois par semaine. Deux fois par semaine, ad teǧǧemt waḥed akka un quart d'heure, 20 minutes, ad tessirdemt. La peau-nkent ad teṣfu, ma yella llant les taches ad ruḥent, les rides, donc ad teṣfu mliḥ, surtout la peau-nkent. Tfehmemt? Parce que ayen akka isem-is, lmeɛdnus, le persil, yesɛa aṭas n wayen yelhan. Aṭas, aṭas, aṭas. Voilà. D ayaki, bɣiɣ ad kfuɣ la vidéo-yaki s la crème-agi anti-rides. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb a tulawin. Ncallah ad tafemt ɣer-s, parce que ufiɣ ɣer-s nekkini, teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Ma yella y a quelque chose qui ne va pas, sersemt-iyi les commentaires, hein. Pardon. Aya, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.